Бездә бүген Башкортстан Республика һәм Рәсәй Федерациясының журналистлар союзы ағзаһы, Башкортстан Республикаһының һәм Рәсәй Федерациясының язучылар союзы ағзаһы Ностай Кәрим исемендәге Өфөләге Милли яшьләр театрының әдәбият бүлеге мөхәррире, язучы, журналист, үзебезнең башкортыбызның бuna дигән һәләтле, һәр яһәттән килгән кызы, безнең якташыбыз Баймак районының Яңгирет авылы кызы, Рыскужина Рәзилә Ишбулды кызы. Мәктәп укучылары өчен Рәзилә Рыскужина үсмерҙәр мауығып уҡыған фантастик әҫәрҙәр авторы. Бигерәк тә Аманат журналының былтырғы һанында «Моң» тип аталған хикәйәнең сығыуы малай һәм ҡыҙҙарҙың күңелен тетрәндерҙе. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы Ләлә Рафиҡова әйтеүенсә, был әҫәрҙең бигерәк тә Баймак ерлегенә бәйле булыуы балаларҙа ҙур ҡыҙыҡһыныу уята. Балалар шул тиклем рәхәтләнеп уҡынылар, улар хатта үҙҙәре фантастик хикәйәләр яҙа башланылар тигәс, мин шул тиклем ныҡ ҡыуанғайным. Ысынлап та ул хикәйәләрҙе уҡып та сыҡтым, улар тураһында артабан туҡталып китербеҙ. Рәзилә Рыскужина уҡыусыға тормошсан сәсмәүерҙәре, көнүҙәк юморескалары менән таныш. Сибай педагогия колледжын, унан БДУ-ның журналистика факультетын тамамлағас, ул радиола, матбуғатта, мәғариф өлкәһендә эшләй. Үҙен шулай төрлө өлкәлә һынауы уны уҡыусы талабын яҡшы тойған ижадсы булараҡ үҫтерә. Үҫмерҙәр яратып уҡыған «Моң» хикәйәһе лә юҡтан ғына яҙылмай. Яҙыусы әйтеүенсә, быға бәләкәй улы сәбәпсе була. Ул бына күкрәгенә баҫала, әсәй ошо ерем ауырта, миңә ҡурай бирҙе. Беҙ ул баланы гитара менән дә алдаштырып ҡараныҡ, гармун менән дә алдаштырып ҡарабыҙ. Сөнки бәләкәй генә балаға бәләкәй генә ҡурай табыуы бик ауыр. Уның размерындағы ҡурай эшләүселәр ваҡыт күп талап итә тиҙәр, йәки бик ҡыйбат була тиҙәр. Һәм беҙ Мариэлға, үҙебеҙҙең яҡташыбыҙ Нурдәүләтов ағайға мөрәжәғәт иткәйнек. Ул беҙгә шул Мариэлдән минең улым өсөн махсус 5 ҡурай эшләп ебәрҙе. Һәм ысынлап та шул ҡурайға өйрәнә башлағас, минең улымдың бына ошо ерҙәге ауыртыуы үтте. Ул ауыртыу булмаған, моң уға тынғылыҡ бирмәй йәшәгән икән. Һәм был әҫәр тыуыуҙың тағы ла бер сәбәбе бар. Бына беҙ үҙебеҙҙең ер-һыу атамаларын онотабыҙ, уларҙың легендалары, уларҙың тарихтары онотола бит. Әгәр дә беҙ ана шул легендаларыбыҙҙы балаларыбыҙға бөгөнгө әҫәрҙәр менән, бына фантастик әҫәрҙәргә индереп ебәрһәк, балаларға уны ҡабул итеү еңелерәк икән. Шуның өсөн тыуҙы был әҫәр. Яҙыусы менән осрашыуға уҡыусылар етди әҙерләнгән. Улар Рәзилә Рыскужинаның хикәйәһен сәхнәләштереп күрһәтте, шиғырҙарын уҡыны. Башҡортостан, ҡурай моңо аша, ғорур ишетелә исемең, ҡумыҙ ауыздары ырыҫ һирпә, данлап ҡотло башҡорт исемең. Иҫке Сибай мәктәбе уҡыусыларының шулай уҡ Өфө ҡунағына һорауҙары ла күп булды. Бигерәк тә «Моң» хикәйәһендә һүрәтләнгән тәбиғәт атамалары, уларға бәйле легендалар ҡыҙыҡлы ине уларға. Сарала ҡатнашыусылар билдәләүенсә, үҫмер балаларҙы тап ошондай әҫәрҙәр һәр яҡтан тәрбиәләй ҙә инде. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте.